intay basahan ti may kadwa a Pedro Kapitulo 3 uno agpatingga iti 18 a bersikulo. Ti iyay ti Apo. Uno, daytoy itan ti may kadwa a surat ay ayatek nga isurat ko kada kayo ket kadakwada a duwa agpadpada parayrayak tinakemyo a nadalos babaon ti panangi palpalagip kada kayo. Dos, tapno malagip yu kuma dagidi sa sao nga imbalikas idi dagidi sa santo mamadto ken daydi bilin ti Apo ken manangi salakan babaon kadagiti apostolyo. Tres, nga amuyo daytoy nga umuna kadagiti kamaudyanan nga al-al daw umay danto dagiti managuy uyaw agraman pananguy uyong magnada kas mayanurot kadagiti derepda mit laing. 4. Ket kunkunada sa dinutian ti panakaikari ti iyaina ta nanipod idi naturog dagiti ama dagiti isuamin banbanag agtultuloy da akas met laydi punganay ti panaka parswa. 5. Ta gagaraan da lipatan daytoy nga adda lang langit manipod idi punganay ken maysa daga napaltuad iti tinga ti danom ken babaon ti panakaaramat ti danom gapu iti sao ti Dios. 6. Ket gapu itoy daydi lubong nga imuna idinto natinep ti danom na pukaw. 7. Ngem dagiti lang langit ita ken ti daga gapu iti daydi mit la sao naidulinda maipay iti apoy maay wananda nga agingga iti aldaw ti pannakaukom ken ti pannakapukaw dagiti tattao nadangkes. 8. Ngem di kay lipatan ay ayaten daytoy banag maisupsupadi ati maymaysa nga aldaw iti Apo kas la sangaribo tawen ket ti sangaribo tawen kas la maymaysa nga aldaw. 9. Saan namayamay ti Apo maipapan iti karina kas iti panangibilang dagiti daduma iti kinabayag no diket agururay si Aanos gapu kadatayo ta di na kayat mapukaw ti uray sa sino no diket agturong dakuma amin iti panagbabawi. 10. Ngam ti aldaw ti Apo umayto kasla mannanakaw aldaw dagiti lang langit aglabas danto buyugan ti dakkel daranudor ket dagiti elemento mawara-wara danto babaen sumsumgid pudot temet daga ken dagiti aramid nga addada ken kuana mauram danto. 11. Idinto kasta dagitoy banbanag isuda amin marunaw danto iti kastoy anya akita dagiti tattao ti pagbalinan nyo kuma iti amin akita ti nasantuan panagbiag ken kinasingpit. 12. Nga ururay nyo ket tartarigagan nyo tiyay dayjay aldaw ti Dios dagiti lang langit idinto sumsumgidda maburburak danto ket dagiti elemento matunaw danto iti sumsumgid pudot. 13. Ngem kas mayanurot iti karina datayo urayan tayo dagiti babbaro lang langit ken ti maysa daga baro isuda pagtaingan ti kinalintig.
14 gapuna ay ayaten yantangay ururay nyo dagitoy banag agawaan nyo tapno masarakan kay kuma sitatal na nga awan ti tulaw ket awan ti pakapilawan nyo iti sangwanan na. 15 ket ibilang yu atidog panangiturid ni apo tayo isuti pakaisalakanan akasmit insurat kada kayo ni ay ayaten tayo kapsat Pablo kas mayanurot iti sirib naited ken kuana. 16 kasmet ti kunana kadagiti iswamin sursurat na no sa una kadagitay sursurat dagitoy banbanag kadagiti na isao sursurat adda daduma banag narigat nga awaten dagiti awanti amuda ken dagiti di natalged kilkilwinda kasmet kadagiti sabali sursurat maipay iti paka dadaelanda met laing. 17 dakay ngarod ay ayaten yantangay amuyo dagitoy banbanag naipakpakaw na agalwad kayo dilaket tamai kanunong kayo iti panaka alilaw dagiti managdakdakes ket mapasag kayo iti kinatipkeryo met laing. 18 no saan ket arumang ay kayo kuma iti grasya ken iti panangamu ken apo tayo ken manangi salakan Hesukristo ken kuana maited kuma ti panagdaydayaw ita ken iti agnanayon. Amen.